Lasemenn vaksinasyon i konmanse apartir semenn prosenn e zisteman se sa ki nou pou koze ozordi dan topik konversasyon. Nou pou vwar en pti pe lenportans vaksen, nou pou vwar en kanpanny osi ki Minister Lasante pe al enplimante tre, tre byento. Alor, parey labitid, Sesel Koz Avek Nou, fer ou konfortab. E ozordi mon de envite ki'n zwenn mwan, zot sorti dan Minister Lasante, byensir, nou zwenn avek Mary Jane Henriette. Mary Jane, bonzour. Bonzour, Carol. Konman sa va? Mon byen, mersi, Carol. Mon tre byen, mersi. Ou osi pa'n lev granmaten, non, ok, labitid leve sa oubyen ou'n lev pli granmaten? Labitid leve, labitid leve pli tar, 5h30 mon'n leve. Pli tar, 5h30, sa ve dir la pa en problenm pour ou leve. Non, i pa en problenm. E osi ki'n akonpanny li la bomaten, en figir familye isi dan Bonzour Sesel, se Madanm Stéphanie Charlette. Bonzour. Bonzour, Carol. Konman ou ete? Byen, mersi, ou menm? Byen leve? Byen leve. Dir mwan, napa lapli dan zot border laba? Non, pour le moman non. A ve dir dan mon kote menm ki lapli pe tonbe. E zisteman, zot la ozordi bomaten pour nou koz en pti pe lo lenportans vaksen an zeneral e osi en kanpanny ki taler Miss Charlette pou koz en pti pe lo la ki pe ganny enplimante. Mon a konmans avek Madanm Henriette, lasemenn vaksinasyon apartir semenn prosenn? Wi, lasemenn vaksinasyon sipoze konmans le 24 ziska le 30 avril. Normalman, lasemenn vaksinasyon i ganny selebre mondyalman. E Sesel, li osi, konman en pei, i donn parti pour selebre semenn vaksinasyon. Sa semenn li menm li, i en fason pour nou promot vaksen li menm li. E apre pour nou gete kote nou'n arive dan vaksinasyon li menm li, e ki bann problenm ki nou annan, e ki bann keksoz ki nou'n achieve pandan tou sa bann lannen ki vaksen i la, bann dimoun ki'n ganny vaksinen, ki bann keksoz ki nou'n achieve, e sa i en fason pour nou asize, gete e analize, e anmenmtan selebre sa semenn. E si, zisteman, nou pe koz lo lenportans, se sa ki nou pe koz la, son lenportans. Sa keksoz ki ou'n dir ki mon osi mon ti anvi demande, zisteman, kote nou'n arive avek vaksen, kote nou sorti, kote nou'n arive avek bann vaksen? Nou sorti lwen avek bann vaksen. I annan dimoun petet pa konnen, i annan dimoun i konnen. Me selman nou sorti lwen avek vaksen. Par egzanp, mon pou pran polio. I annan dimoun i tann nonm polio, polio. Me en bon pe dimoun pa konn sa maladi li menm. E ki lenpak sa maladi ti annan dan lemonn, dan lepase, e ki vaksen in fer pour nou ariv la ozordi. E zisteman, polio ti annan son lefe li, si ou pa ti pran sa vaksen. Wi, polio ti annan son lefe, e i annan dimoun ki ti bezwen reste dan bann, nou kapab dir, iron lungs. Sa i bann masin spesyal ki zot ti bezwen reste ladan, akoz zot pa ti pe kapab respire akoz polio. Letan ou gannyen, i afekte ou bann misk, prezan pour ou respire, ou pa pe kapab respire, e menm i annan dimoun ki pa ti pe kapab marse, zot ganny bann diformite, e menm i annan dimoun, vi ki zot pa pe kapab respire, zot perdi zot lavi. Iron lungs, mon retourn en pti pe lo la. Mon letan ou ti koz ek mwan ki ou'n nonm mwan sa, byen rar mon tann nonm sa, akoz mon mazinen prezan nou nepli servi sa masin. Nepli servi sa masin akoz vaksen in pave the way ki ozordi nou pa vwar sa masin. Actually, pour konmela i annan zis en dimoun ki ankor vivan, sa se Paul Alexander, i ankor vivan dan enn sa masin. Wi. Akoz lenportans sa masin, en? Sa masin li menm li la, pour le moman, dan lemonn i napa. Me parey mon dir, i annan zis en sel dimoun ki ankor pe viv akoz i ti ganny polio. So, i ankor pe viv dan sa masin. I ankor vivan? I ankor vivan, wi. Vwala en pti pe lenportans vaksen ki Madanm Henriette in koze. La nou ti pe koz lo polio en pti pe, e bann lezot, parey mon dir, nou pe koz lo vaksen an zeneral. Pa zis COVID, COVID in vin la dernyen li. Nou pe koz bann lezot vaksen, parfwa, letan bann, sirtou bann baba ki fek ne, zot pran de trwa bann doz vaksen, enn deryer lot, nou tann BCG, nou tann MMR, nou tann polio li menm, ki nou pe koz lo la, akoz si ou pa pran sa bann vaksen, i annan son konsekans, i annan son lenpak, ki nou kapab, parey ou dir, ou ganny bann diformite, mon pe rod sa mo menm. Diformite. Diformite avek ou lekor, me selman de lot kote osi, zot a dakor avek mwan, i annan dimoun ki zis pa krwar dan vaksen. Yeah, definitely. Me selman i annan bonpe dimoun ki'n perdi lavi, sa ki'n perdi lavi la, i pa'n pran vaksen. Par egzanp, mon donn ou en legzanp tipik, lo sa polio menm, li menm. se ki, parey mon dir, i annan dimoun ki'n mor. En bon pe dimoun in mor. So, vaksen li menm li in ganny devlope atraver lenpak ki sa bann maladi in annan lo popilasyon. Par egzanp, en dimoun ki pa'n pran vaksen, prezan ki i devlop sa bann maladi, i annan dimoun ki i ganny sans i sirviv, e i pe vwar li pe viv avek dezabilite. E ler ou pe viv avek dezabilite, ou dan en pei kot prezan ou pe bezwen depan lo sekirite sosyal, depan lo lezot dimoun. E sa ler ou gete, i vin en kou pour en pei, konpare si ou ti pran en vaksen, ou ti pou donn en dimoun, sa dimoun ti pou kapab viv son lavi normal, ti pou kapab travay, i ti pou kapab dan lefitir kontribye pour son pei, en bon pe keksoz. E li menm li, e menm ou konman en paran, ou annan en zanfan, ou zanfan i ne, in ariv 4 an, i ganny en maladi. Apre sa, se sel kou. Apre sa, sel kou ou piti letan in ganny sa maladi, la par egzanp, tipik polio, ou vwar li, ou piti prezan i mor. Konmsi ki mannyer ou santi ou konman en paran, ou zanfan in ne, in grandi ek ou la, i vin en latristes, ou zanfan in mor. Eski nou pou dir akoz dimoun i retisan parler, parey mon dir, dimoun ki senpleman pa krwar, apre i annan bann krwayans relizyez ki fer zot pa pran sa vaksen, me selman apre, eski bann lezot ki zis pa pe pran, eski nou pou dir sa retisans ki vini, eski neglizans oubyen zis dimoun, pa pou dir napa letan, oubyen zis zot pa anvi sa vaksen? I annan de trwa fakter ki kapab koz sa retisans. I annan dimoun li menm li, i inyoran, i pa konnen. Me selman i annan dimoun ki konnen, ki petet dan lepase in annan bann serten keksoz, par egzanp la, vaksen i pli safe ki avan. Pandan letan ki vaksen ti pe ganny devlope dan lepase, in annan bann serten kot letan in pran serten vaksen, oubyen petet son lekor pa'n adapte ek sa vaksen, kot in ganny serten problenm ki prezan li, sa dimoun, i pa trust anymore, akoz in ganny sa problenm. E la, en legzanp tipik, i annan dimoun ki dir ou i pa trust akoz i annan vaksen i fek ganny entrodwir, oubyen sa vaksen i fek ganny fer, prezan i vwar li, i retisan akoz serten keksoz oubyen serten nouvel ki in tande, akoz nou konnen word by mouth i al pli vit annan defwa. E konmela, letan nou dir vaksen, i annan plizyer bann kalite lenformasyon, dimoun i Google, dimoun i fer resers pour zot. Sakenn pe dir pour li. So, i annan sa, parey nou dir sa, ki annan pour fer avek trust. En pti pe lekel ki mon pou trust, si mon pou pran sa, i pou donn mwan sa. Lot i dir si mon pa pou pran, i donn mwan sa. Konmsi i annan sa pti pe, pa trust ki mannyer, me selman i fer ou en pti pe konfize, ler ou pri, ou pa konnen si ou pou pran, si ou pa pou pran sa vaksen. Nou koz en pti pe prezan lo madanm Miss Charlotte ki'n zwenn nou osi. Miss Charlotte, li, nou pe koz lo enplimantasyon en nouvo progranm. Annefe, i pa en nouvo progranm. I en kontinyasyon petet. I en ranforsisman, mon kapab dir. Anyway, nou pou koz en pti pe lo sa kanpanny HPV vaccine. I pou ganny lanse dan Vaccination Week. E i pa nouvo. I en vaksen ki'n lanse Sesel depi 2014. So, an se moman, i ankor pe go on dan lekol, e bann zanfan, bann fiy P6, i ankor pe pran sa vaksen. So, en pti pe sa vaksen li, i pou ganny lanse, parey mon'n dir, dan sa Vaccination Week, e i pou kontinyen throughout the year. I pou kontinyen pandan lannen, e i pou even kontinyen lannen prosenn, e i pou even kontinyen son lannen answit. So, i en keksoz ki ongoing. Rezon se ki nou pe fer sa kanpanny, se ki nou pe anvi ranforsi en pti pe ledikasyon. It's all about ledikasyon, sa kanpanny. En pti pe about sa vaksen, e ki paran e zanfan osi i kapab konn en pti pe plis lenformasyon lo vaksen HPV avan ler zot pran. Annefe, sa ti pe ganny fer dan lekol. Tou le lannen, ler zanfan i pran vaksen, bann school health nurses, zot edik paran, zot edik zanfan, zot fer bann pti sesyon edikasyonnel pour ki paran i kapab konpran kwa ki zot zanfan pe al pran, akoz zot zanfan pe al pran. Me parey nou'n vwar pandan sa de trwa dernyen lannen kot i annan COVID-19, lekol in fermen bonpe. I annan zanfan in ganny retar avek zot vaksen akoz swa zot in ganny enfekte avek COVID, oubyen lekol in fermen, ners pa'n kapab al dan lekol pour donn vaksen. So, keksoz ti lo poz. Ler ou pe gete keksoz ti lo poz. Ti lo poz, apre ledikasyon li menm, i pa'n konsistan. Sa ledikasyon HPV vaccine li menm, i pa'n konsistan. So, la nou, nou pe anvi ranforsi sa ledikasyon lo sa vaksen. I pa nouvo, me selman i zis ki i demann en push konmsi. I demann en push pour ki dimoun i kapab konpran en pti gin, akoz nou konnen pour dir petet i annan paran, zot pa konnen ki savedir HPV vaccine, zot pa konnen en pti pe son lenportans, e zot pa konnen en pti pe son lo kwa ki protez bann zanfan avek. En pe son lorizin. Wi, me nou anvi ranforsi en pti pe plis sa dan bann lekol, dan bann landrwa travay, e the target group i plis bann zanfan pe 6 avek bann paran, lakominote. Me selman parey taler ler misye ava entrodwir sa schedule, i ava al en pti pe plis lo la, apre mwan mon ava kontinyen lo la. E zisteman, ou dir 2014, in ongoing, ziska la prezan la, ou pe ranforsi. Eski i vedir ki zot in vwar pour dir i annan en rediksyon tou sa letan, ki zot bezwen ranforsi sa? I napa en rediksyon as such, akoz ler ou gete depi 2014 ziska 2022, coverage vaksen in arive ziska 99% lo HPV. So, parey mon'n dir, i plizoumwen ledikasyon, akoz in annan sa, en pti pe sa dekalaz lo kote konsistan lo ledikasyon dan bann lekol. Akoz nou bezwen fer sir, avan zanfan i ganny vaksen, avan paran i donn konsantman zot zanfan, nou bezwen fer sir ki zot ganny konpran ki zot zanfan pe al pran, anefe. E sa zanfan, li osi, nou konnen zanfan pe 6, in ariv en laz ki zot konpran, zot ase konpran. So, ki zot osi, zot kapab konpran en pti git kwa ki pe ganny mete dan zot lekor. Akoz paran i kapab zis donn konsantman, petet sa zanfan li osi, i pa konnen kwa ki ou pe vin donn li, i dir ou zis ners pe vin donn mwan piki, me se tou ki konnen. Se tou ki konnen. Me selman ler ou donn sa ledikasyon, i both ways. Sa paran, sa zanfan, zot konpran, so i fer keksoz en pti pe pli fasil ler ou gete. Konmsi i pe fer en pti pe the way, smooth the way pour zot pa fer pran avek okenn laper oubyen lenkyetid ki kapab konplik en pe keksoz. Zisteman, nou ti pe koz en pti pe lo bann dimoun ki pa krwar dan vaksen. I annan en text ki'n antre, i dir bonzour, bonzour osi. I dir, mon bann piti zanmen in pran okenn vaksen e zot pli for ki zanmen. Natural remedies ki sekre tou keksoz, minister pa zanmen koz lo la. Mon'n toultan believe dan lafresisan, me non pa dan vaksen. Zot lopinyon lo la? Well, i vre, i annan natural remedy, me vaksen li menm li, in ganny entrodwir akoz in annan sa bann maladi. Sesel, nou pei, nou kapab dir, nou annan sa ki nou apel herd immunity e community immunity, akoz laplipar nou bann dimoun in ganny vaksinen. Prezan, i annan maladi ki pour le moman, bann dimoun ki pa pe pran vaksen, zot ganny kouver. Me i pou ariv en pe letan kot pli nou ganny dimoun ki pa pran vaksen, sa community immunity ek sa herd immunity, i pou, wi, pa pou efektiv, i pou desann. E nou pe vwar sa dan bann pei parey Lanmerik, Langleter, nou pe vwar sa. Parey polio, nou ti sipoze, i vre, mon pe koz lo polio en pti pe plis, me selman akoz nou pe koz lo la, akoz nou anvi eradicate sa maladi li menm li net. Nou ti'n ariv lo kot nou pe konmans kapab eradicate li, me la nou vwar nou pe konmans pe ganny en setback avek, akoz menm sa bann belief ki i dir ou pour dir, mon pa believe dan vaksen. Me i annan dimoun ki, parey bann outbreak letan i ganny arive, Sesel, i annan defwa kot dimoun pa pe vwar bann lartik, i pa pe lir sa, li, i pa pe fatig li lo la. Me nou'n annan bann outbreak ki'n annan resaman, polio i enn, nou'n annan dimoun ki'n ganny, ki nou apel sa flaccid paralysis, acute flaccid paralysis. Sa vedir sa, konman ou ganny sa polio, apre peryod letan, zis ou paralize, ou pa bouze. E i annan en dimoun li ki pa ti krwar dan vaksen, actually UK, in ganny sa maladi. E i ti ganny admit lopital. Zot ti pe rode ki gannyen, apre ler in dekouver pour dir i ganny polio. E sa i en lapel pour bann dimoun. Ozordi, pour lemoman, vre, Sesel i annan zot ki pe deside pour pa pran vaksen. Me over the time, si nou ganny en group dimoun ki kontinyen pa pran, nou pou pas parey nou osi, kot nou pou vwar sa surge, kot maladi i pe retournen. E mon pa pou al tro lwen, me nou'n annan en surge dernyen la, me selman akoz COVID in kouver li, sanmenm sa ki ou war Minister Lasante ti lans sa kanpanny measles, ki nou dir larouzol. Larouzol. Nou ti lans sa kanpanny an 2020. Me dimoun pa pe realiz sa, zot, akoz COVID in kouver sa. Nou ti annan en surge of measles Sesel. Eski ou pe dir mwan pour dir letan COVID, sa vaksen COVID, in fer en reaksyon avek sa measles oubyen? Non, akoz COVID ti la prezan, ti napa sa. Nou ti annan bann ka larouzol Sesel, ki prezan sanmenm sa nou ti lans sa kanpanny larouzol. Me nou pa ti kapab fini ek sa kanpanny larouzol akoz mannyer COVID in vini. Me selman nou dir mersi, i pa'n al pli grav ki sa, ki pour lemoman la, nou napa en ka larouzol. Me selman ki'n fer, se ki nou'n about vaksin maksimonm nou bann dimoun ki pa ti ankor ganny piki kont larouzol, en bon pe bann adilt la, bann parey mwan dan mon laz ki pa ti ankor ganny ditou. Ditou, nou'n ganny sans ganny vaksinen. I annan en teks ki dir lafyev zonn, sa lafyev, sa piki pour lafyev zonn, sirtou letan zot pe travel, akoz i en must. Sa piki li menm li, Sesel, nou napa lafyev zonn pour lemoman. Me nou annan sa moustik ki porter sa maladi. E nou pa lwen ek bann pei ki annan sa lafyev zonn parey Kenya, nou menm dan larezyon, nou annan. Nou menm dan larezyon. E nou en pei ki touris i antre sorti. Sa nou bezwen pran kont. E nou konman Seselwa, nou osi annan, nou kontan travel al dan bann lezot pei. So, lemonn nepli pti pti parey ti ete avan. Dimoun i kapab pran en avyon la ozordi, demen i al dan en lot pei. E sanmenm sa bann, sirtou bann pei tropik, i annan lafyev zonn ki ankor egziste, i ankor egziste. E nou, si, sanmenm sa ki ou vwar nou fer nou bann zanfan pran sa vaksen, si en dimoun i antre ek lafyev zonn isi Sesel, e nou bann moustik i ganny kontak ek sa lafyev zonn, ki son lenpak? Ki son lenpak? I pran en gro lenpak lo nou. I pou ganny en gro lenpak lo nou. Me mon dir, ler ou gete nou popilasyon, laplipar nou bann zanfan i pran zot vaksen. E en bon pe dimoun i pran akoz zot pe travel. Sanmenm sa ki ou war zot vini rod piki lafyev zonn, otherwise zot pa ti pou vini. Pa ti pou vin pran. Me mon dir mersi ki zot vini, zot vin pran, akoz i annan dimoun ki ankor pe mor avek lafyev zonn dan lezot pei. Annou koz en pti pe lo progranm semenn prosenn ki i koensid avek lasemenn vaksinasyon. Kwa ki pe ganny fer otour lasemenn prosenn? Lo kote semenn vaksinasyon li menm li, i parey mon dir, i parey konman en promosyon pour nou montre zot lenportans vaksen. So, nou aktivite ki nou pou annan main, se ki dan bann klinik nou pou ankouraz bann dimoun, bann paran, ki bann zanfan pa ankor pran zot vaksen, pour ale ganny kontak ek zot bann ners, pour al pran zot bann vaksen, bann ki'n manke, pour ale, pour al pran zot bann vaksen. Apre nou pou annan lansman ofisyel sa semenn ki pou ganny fer pandan sa semenn menm, sipoze Zedi. Sa i pou sa lansman ofisyel pour sa semenn vaksinasyon. Letan ou dir dan bann klinik, zot pou demann dimoun pour al dan zot klinik, bann ki pa ankor pran vaksen, bann ki pa ankor pran ditou vaksen, bann ki pe retisans pour al pran zot vaksen, i vedir ki tou kalite vaksen zot pou donnen la? Tou vaksen, nou annan tou bann vaksen routin ki nou abitye donnen, i ongoing pour lemoman, tou i pare, i ongoing. Savedir si petet ou zanfan ti due pour li pran son vaksen semenn pase, pa'n ganny sans pour li pran son vaksen, ou kapab kontakte ou ners, i ale, i al pran son vaksen ki ti sipoze, si i abitye, si son vaksen ki ti sipoze pran pour difteri, lakouki, tetanos, i al pran, si sipoze pran son vaksen kont larouzol, i al pran, si son vaksen sipoze kont lafyev zonn, i ale, i ava al pran. Savedir, ou ki pe regard nou la bomaten, si ou pa ankor pran ou vaksen, e ou zanfan osi, zis kontakte ou klinik apartir semenn prosenn. pour lasemenn vaksinasyon, zot a kapab fer laranzman, ou a ganny apwentman e ou a kapab pran vaksen, zanfan osi ki pa pran vaksen. Me selman annou met lanfaz lo the must ki ou sipoze, annou koz lo bann lezot keksoz ki'n arive, bann diferan lezot vaksen. COVID ti'n montre nou en legzanp, li. Ti'n preski paralize Sesel ler COVID ti'n frap nou en pti pe. Me selman annou met COVID en pti pe de kote, akoz li'n vin dernyen li. Annou koz nou bann vaksen routin, parey nou pe dir son lenportans, parey nou dir, i annan en serten group dimoun ki pa krwar dan vaksen, ki pa pe pran vaksen ditou. I annan ki pour, i annan ki kont. Annou konmsi edik dimoun dan lakour, konvenk dimoun konmsi akoz ki zot pou bezwen pour pran zot vaksen. Nou'n dir nou menm, lemonn nepli pti, dimoun pe travel, bann legzanp ki nou'n donnen, zis pour tir sa bann dout dan lespri dimoun. I enportan pour zot pran zot vaksen, akoz vaksen avan, nou dir i pa ti safe. Vaksen i safe. Mwan, mon pran mon vaksen. Akoz ou dir vaksen pa safe? I annan dimoun ki sa krwayans ki parey sa madanm ti pe dir oparavan, ki pour li i al lo natural remedy, akoz i pa pe believe dan bann latizann. Me sa bann vaksen li menm li, avan ki ariv lo market, avan ki nou deside pour nou donn dimoun, i pas dan serten prosedir. Prezan ler sa prosedir in ganny aprouve, la apre ki nou pran sa vaksen nou donn dimoun. Nou pa zis donn dimoun en vaksen akoz nou anvi pik en dimoun, oubyen ou'n anmenn ou zanfan kot mwan, alors mon war ou zanfan, mon anvi pik ou zanfan, ouswa ou'n ariv kot mwan, mon anvi pik ou. I pa mars koumsa sa. Nou'n vwar benefis vaksen dan lepase e menm la ki pe arive, nou vwar ki letan nou pa pe donn nou vaksen, nou vwar pour dir nou ganny en setback, parey la mon'n dir ou, mon repet ankor, ki in annan bann outbreak ki ganny repete akoz ki zot pe deside pour pa pran vaksen. So, i enportan ki zot ale, zot al pran zot vaksen. Zot menm zot, mon pa ti a kontan demen, parey mon'n dir, en manman in annan en zanfan, en zanfan i grandi, i vwar sa zanfan dan son staz kot pe devlope, e zis en sel kou, i vwar li ganny en maladi, prezan i pa pe kapab kontinyen son lavi parey. OK? E enn sa maladi ki pou vreman tap li, mon pou stick lo la, i sa polio. Akoz polio, once ou ganny li, i napa gerizon. I napa gerizon. I annan maladi ki letan ou ganny li, si ou lekor i ase for, ou kapab rekipere. OK, par egzanp, larouzol, depandan grander sa dimoun, son laz, si i pankor pran vaksen, i ganny larouzol, i kapab rekipere normal. Me i annan, non. Kot i annan, kot i vwar li perdi son lavi. I annan kot i end up pe viv avek en dezabilite. En text ki mon pran an alan, an menm tan, bann size ki vini, en dimoun i dir, malerezman, i annan dimoun ki perdi lavi akoz konplikasyon vaksen. Sa osi, fodre koz en pti pe lo la. Akoz konplikasyon vaksen, i annan dimoun ki perdi lavi. Lekel ki pou koze? Mwan, mon koze. Ou menm? So, i annan, par egzanp, li la, i pe site sa fe ki i annan letan ki avan vaksen i ganny vin lo, nou dir lo marse, i ganny teste. E sanmenm sa bann, i annan dimoun ki volonter pour sa vaksen ganny teste lo li. E normalman, sa i annan en bann lalwa ki zot sinyen, sa dimoun li menm li, ou zot ganny eksplike, zot pas dan bann prosedir avan. Sa i pa sa popilasyon ki pe pran sa bann vaksen, i sa bann dimoun ki pe teste vaksen ki avan i ganny met a laporte popilasyon ki, si i annan okenn konplikasyon, zot ganny eksplike. I vre, i annan dimoun ki, letan zot ganny sa premye faz sa vaksen, letan i konmans dan sa staz pe devlope, ki i kapab ariv serten keksoz ek zot, e sa, nou okouran. Me once en vaksen i fini ganny aprouve, i ganny donn lapopilasyon, i safe. I safe. Zis pour asir dimoun dan lakour, Madanm Henriette in koze. E mwan, mon pou retourn lo, i dir, bann natural remedies, pa'n reponn kestyon, i dir, akoz Minister Lasante pa rekomann natural remedies? Lo kote natural remedies, akoz ki Minister li menm li pa pe rekomann, i pa kestyon nou pa koz lo la, me selman nou pa rekomann dimoun zis pour tay lo natural remedies. Enn, se ki ou pa konn son doz, ou pa konn doz sa keksoz li menm li. Ou pa konn sa dozaz ou. Natural remedy, vre, i la, i bann plant. Menm bann lezot latizann ki ganny fer, ki vin dan farmasi, la, i sorti dan plant. OK? So, avan i ariv dan nou labous nou pran, i pas atraver bann prosedir kot ou kapab mezir son dozaz, son lafors. Tandis ki, par egzanp, ou pou dir ek mwan koumsa, mon'n ganny lafyev la, al infiz de fey gro bonm. Mon pa pou konnen ki kantite miligranm kemikal ki ladan dan sa gro bonm. Ki mannyer mon pou mezir sa mwan? Mon pa konnen ki mannyer mon pou mezir sa, mon pa konnen kantite ki ladan. Prezan, si sa dimoun li menm li, i pe pran en lot keksoz lo kote natural remedies, i pran li an tro, ki dan plas fer li dibyen, prezan i fer li dimal. Plis dimal. Ou konpran mwan? So, sanmenm sa ki nou pa pe anvizaze oubyen dir dimoun pour dir tay lo natural remedies, sirtou si ou pa pe kapab mezire. Sa i enportan, fodre ou pe kapab mezire. Par egzanp, ou al dan klinik, en zanfan i ganny lafyev, dokter pou dir ou, pez sa zanfan pour nou konnen kantite granm parasetamol nou pou donn li. I enportan, akoz si ou pe pran li an tro, i pou afekte sa zanfan. Definitivman. Ou konpran mwan? So, i parey, vaksen osi. Avan ki en vaksen i ganny met a laporte, nou bezwen konn sa kantite granm, kantite ki ladan, kalite konponan ki dan sa vaksen. Eski i safe? Ki kantite ki nou kapab donnen? Sanmenm sa ki ou vwar i annan vaksen ki pour adilt, i annan vaksen ki pour zanfan. Akoz son kantite poursantaz, son kantite konponan ki dan sa vaksen, i enportan pour konnen. Sanmenm sa ki nou dir sa bann vaksen i safe, akoz nou konnen kantite konponan ki ladan, kantite, son nivo si i pour zanfan ouswa si i pour adilt. E zisteman, zanfan, adilt, mon pou vin kot Miss Charlette, ki pe al ganny en kanpanny ki pe al lanse, HPV, ki pa nouvo, i deza an fors. La, i konsern zanfan prezan, nou pe al remet sa avek zanfan, en group zanfan adolesan ki pou ale, in deza la, sa kanpanny, i annan son pti, parey nou dir, son pti setback ki'n vini, ben, zis fer sa remark avek vaksen COVID pour zanfan, letan ti lans sa kanpanny, ti annan en pe setback, e la ou pe trouv ankor kot bann zanfan, set fwa si pour HPV, ki letan ti fek konmanse, ti annan en pti pe mirmirasyon. Ou rapel back then? Wi, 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 wi. Ki pou arive la? Anefe, sa vaksen i deza pe ganny donnen li dan bann zanfan P6. I deza pe ganny donnen. Me mon pa tro krwar i pou annan sitan sa retisan parey ler ti gannyen an 2014. Akoz ler ou gete 2014 ziska la, son kouvertir vaksen in ogmante. Parey mon'n dir pli boner, in ariv ziska 99% zanfan fiy dan Sesel ki eligible pour pran sa vaksen, in pran. So, anyway, HPV li, i parey nou tou nou konnen, i en sexually transmitted disease. So, se li menm li ki koz kanser, parey nou dir kanser kol matris, e i annan bann lezot kanser osi ki kapab koze, kanser labous, e bann kanser parti prive bann madanm avek bann msye. So, pour ki dan 25 an, 30 an de sela, nou kapab sey redwir lakantite kanser ki nou gannyen by donn sa bann zanfan vaksen HPV, e sa resers in ganny fer ki i efikas, i safe, e i donn maximum protection pour bann zanfan, anpes zot ganny sa viris boner, ki by the time ler zot in ariv dan 25 an, 30 an, an montan, zot sans pour zot devlop kanser i redwir. I ba. Wi, wi. Akoz ler ou gete, kanser kol matris i on the rise. I alarman? Wi. Wi. E i pa zis kanser kol matris, e ler ou gete i annan lezot kanser asosye avek HPV virus ki osi i kapab vin an legzistans akoz sa lenfeksyon HPV. So, parey lannen pase, ler ou gete, 2022, nef ka lanmor cervical cancer. So, ler ou gete, pour nou pti Sesel, i bokou. E ler ou gete pli zenn dimoun ki'n mor, se laz 25 an a 29 an, avek kanser kol matris. So, se sa ki nou pe lans sa kanpanny. I pa lansman kanpanny vaksen, me i en kanpanny ledikasyon pour ranforsi en pti pe plis akoz bann zanfan i bezwen pran sa vaksen e ki son long term effect, petet la. Petet nou kapab dir, i annan dimoun i kapab dir, ki lefe pou annan? I pa pou protez zanfan la li, me selman annou get pli lwen. Pli lwen. Annou get 25 an, 30 an from now, e ki sa vaksen, ki lefe i kapab fer lo sa serten group dimoun ki pran sa vaksen. I annan en resers ki'n fer Lanmerik, apre 10 an, ki en group fiy ti pran vaksen, zot ti fer en resers ki lakantite ka kanser ek HPV infection ti ganny redwir by 86%. Really? Yes. So, sa i sorti dan en lartik CDC, e mon pe mazinen pour dir si petet nou ranforsi sa ledikasyon, petet dan 25 an, 30 an de sela, nou pa dir nou pou elimin kanser kol matris avek bann lenfeksyon HPV, me nou kapab seye pour redwir. E apre osi, HPV i pa zis donn kanser, i annan bann lezot lenfeksyon, parey bann warts, ki an kreol nou dir poro. So, i pa zis kanser, me i annan bann lezot lenfeksyon ankor ki nou kapab sey redwir. Me zisteman, nou pe target en group laz, adolesan, nou pe dir 12 an. E nou pe target zanfan P6. P6. Wi. Apepre 11 a 12 an, i annan ki ganny, i annan ki annan 10 an. 10 an, 11 an, 12 an. Ant 10 a 12 an. Ant 10 a 12 an, wi. E sa bann letan la, i annan bann zanfan ki sexually active, letan nou pe gete. Mon napa sa lenformasyon la an se moman, me selman mon pe mazinen petet lemonn ki mannyer pe ale, i kapab i annan. E akoz ler ou gete 10 an, zanfan i konmans dan puberty. Yes. Zot konmans devlope. Zot konmans annan sanzman dan zot lekor. So, mon mazinen, sanmenm sa i enportan pour nou edik nou bann zanfan byen boner, ki i kapab ed zot, donn zot en pti pe sa. I pa zis lo vaksen egzakteman, akoz ler ou gete HPV vaccine, i en baseline, i the first line of prevention, nou kapab dir. Me selman i annan bann lezot behavior ki vin avek. Nou kapab edik nou zanfan byen boner la, edik paran osi, ki sa bann zanfan, ki sa bann paran zot kapab ganny serten skill, serten fason ki mannyer pour adopte en healthy lifestyle, en healthy behavior, ki anpes zot al tonm dan bann risky behavior ki apre ki pou fer zot al ganny maladi, al ganny bann lenfeksyon ki menm ti kapab ganny prevante. Ki lekspektasyon pour sa kanpanny? Nou ekspekte en bon kanpanny. Parey mon dir, en kanpanny ledikasyon, it's not something new. I en keksoz ki nou abitye fer, me zis ki nou pe ranforsi. I pou annan bann materyo edikasyonnel ki pe ganny devlope osi, pour nou kapab distribye avek zanfan, paran, dan bann lekol. E nou osi, nou annan nou bann school health nurses ki baze dan lekol. Zot osi, zot pou ede avek sa ledikasyon, akoz se zot ki zanfan i war toulezour. Toulezour. Eski zot pe al lo menm lanpler parey zot ti fer oparavan, sa kanpanny, oubyen i annan kek sanzman ki zot pe fer avek? Nou pou bouz li dan gradually, nou pou konmans fer bann ledikasyon dan lekol e dan bann landrwa travay, avek bann paran, avek bann landrwa travay ki annan bokou madanm. Akoz nou konnen pour dir sa vaksen osi, i pa zis nou donn vaksen, zanfan i fini. Me i annan bann lezot keksoz, bann prevansyon, parey mon'n dir, ki mars avek, ki ede, ki kapab ede pour redwir HPV. I annan dimoun ki'n demann en kestyon, i dir, good morning, morning osi. I dir, for how many years the vaccine can last in the body? For a lifetime. Voilà ou larepons. De pti mo, for a lifetime. Ou larepons ki'n donnen. Mon pa konnen selman si ou ti pe demann pour sa enn vaksen HPV, me lezot vaksen, me selman in dir for a lifetime. Lezot vaksen osi for a lifetime? I annan vaksen ki letan ou pran, ou bezwen repete. Par egzanp, difteri, lakok-les, tetanos. Sa i sa vaksen ki manrmay i pran 3 mwan, 4 mwan zot repete, 5 mwan. Apre zot repete 18 mwan. E zot menm repet sa tetanos. E la, parey resaman la, an Mars, nou ti sanz sa vaksen tetanos tousel, nou ti fer li vin sa difteri tetanos pour bann manrmay S3, bann manrmay 15 an. E akoz oparavan nou ti pe donn zis sa tetanos tousel, e nou'n vwar ki i annan pei ki ti pe ganny bann outbreak difteri. Wi. Apre en peryod 10 an ki dernyen doz manrmay i pran ler zot dan P1, e prezan ki apre en peryod letan, letan ou'n ariv adilt, kot ou sa immunity kont difteri i nepli la, kot i ale, ou pou bezwen pran ankor. Ou bezwen repran ankor, me selman li, i en peryod 10 an pour repet ankor. Savedir la ou pe gete sak vaksen, bann diferan vaksen, i annan son peryod letan. Wi. Diferan. I annan vaksen ki ou pou pran, ou pran zis enn, i en lifetime. I annan vaksen ki ou pran de doz, i ase, i sifizan. Me i annan vaksen ki ou bezwen repete over en peryod 10 an, par egzanp, 10 an, me selman i pa tou vaksen. I tou depan. I tou depan. Apre, en lot keksoz ankor ki dimoun osi pa konnen, si zot pou al dan pei parey Langleter, parey Zapon, zot pou vwar pour dir vaksen ki zot donnen laba, i annan vaksen ki nou, nou donnen Sesel, i parey. Wi. Apre, i annan vaksen ki zot, zot donnen, nou, nou pa donnen. Parey nou, nou annan sa Japanese encephalitis, sa i kont lenfeksyon laservel. Nou, nou pa donnen Sesel akoz nou napa sa maladi Sesel. E nou... Me selman i annan sa vaksen isi. Nou napa sa vaksen Sesel. So, sak rezyon, i annan rezyon ki parey ou pou ale, parey Langleter, so zot pa donnen lafyev zonn akoz zot pa en pei ekwater zot. So, i annan vaksen ki spesifik pour Avek pei. Pei, pa pei an zeneral, me rezyon kot ou ete, sa rezyon kot ou ete, i annan vaksen ki spesifye pour sa rezyon. Apre, i annan vaksen ki i mondyal. Vaksen mondyal, i parey polio, sa i mondyal partou kot ou ale, akoz polio in afekte lemonn antye li. Ou pou ganny sa difteri, ou pou ganny tetanos, lakoklis. Sa i bann vaksen ki kot partou kot ou pou ale, dan tou pei kot ou pou ale, i annan. I pou annan. Me selman parey vaksen kont lafyev zonn, parey Sesel ou pou annan, me si ou pou ale dan en lot pei parey Langleter, Kanada, zot pa donnen sa bann vaksen, me ou pou war lezot vaksen ki nou, nou pa donnen. Isi Sesel, zot pa donnen. Wi, nou pa donnen. Medam, pour konklir, mon pou kit dernyen laparol avek zot. Kanpanny ki pe al fer, lasemenn vaksinasyon, semenn prosenn, dernyen laparol. Pour sa semenn vaksinasyon ki pe vini byento, nou tenm i The Big Catch Up, akoz The Big Catch Up. Big Catch Up, ok. The Big Catch Up, i akoz nou konnen pour dir pandan letan COVID, i annan manrmay parey nou dir in miss out dan zot vaksen routin, bann vaksen ki nou abitye donnen routin, i annan in manke. So, parey mon'n dir oparavan, mon ankouraz zot, bann ki pa ankor pran zot vaksen, pour zot ale pour al pran. E sanmenm sa ki nou lans sa, nou pe lans osi sa, launching sa kanpanny HPV pour catch up bann manrmay ki dan 2021, espesyalman 2021, nou'n annan sa bes lo kote vaksinasyon, akoz in annan en ta mouvman, i annan letan kot i annan klinik ki'n fermen, mouvman ek restriksyon, ek restriksyon ansanm. Prezan la ki nou, akoz nou, in regards to nou tenm ki nou'n vin avek sa Big Catch Up, sa i pour World Vaccination Day, pour nou kapab catch up bann dimoun ki'n manke lo zot vaksinasyon. The Big Catch Up. Yeah, pareyman. Nou ankouraz paran, nou ankouraz even bann zanfan ki zot kapab donn nou sa sipor, zwenn avek nou, e ki nou kapab fer sa kanpanny marse, ki nou kapab pas lenformasyon ki devret pase avek zot. E parey mon'n dir, pa en keksoz ki nou lanse la, apre fini, me keksoz ki pou ongoing, ki pou kontinyen, akoz tou le lannen i annan diferan group zanfan ki pran vaksen. So, i en keksoz ki ongoing, e so, nou ekspekte zot sipor e zot korperasyon pour nou kapab fer li byen. Parey Miss in dir, bann paran petet ki pa ankor deside, ki pa'n deside pour donn zot zanfan HPV, oubyen bann ki'n manke, zot kapab catch up. Desann an gran nonm, it's the big catch up, Madanm Henriette zot in apel li pour sa enn lannen. Si ou konnen ou mank en vaksen, zis desann, la i loportinite pour ou pran ou vaksen. COVID ti la, ti annan restriksyon, alors desann pour ou pran ou vaksen. Medam, ti en plezir la bomaten pour fer en pti letan pour pase, pour dir nou kwa ki pe ongoing lasemenn prosenn, lo Vaccination Week, e byensir kanpanny lansman HPV ki ankor ongoing, parey ou dir. Me mon konnen travay la, an se ki konsern vaksen, bon pe soz konsernan vaksen, parey nou dir. Me selman, toudmenm, pas en bon lazournen ozordi, bon kouraz. Mersi. Mersi bokou. Sesel, sa ti nou topik konversasyon.